Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Алагиры районы хуыздӕр кусджытимӕ. Ног азы къӕсӕрыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй районы ацы аз бирӕ куыстытӕ бакодтой. Ацы аз дзы фӕзынд сӕрмагонд бынат дыргътӕ дарынӕн. Уыимӕ ма Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы арӕзтадон куыст дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕй уӕлдай, Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, райхалинаг фарстатӕ нырма бирӕ ис районы. Сӕ риссагдӕртӕй иу доны фарста. Сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй иннӕ аз рахай кӕндзысты хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дондзӕуӕн системӕ раивынӕн. Сӕ куыстӕй районы ӕмӕ республикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл Битарты Вячеслав районы кусджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ. Если будут такие люди, как вы, те, кто своим трудом решает все вот эти вопросы, о которых я уже сказал, те, кто учит наших детей, лечит наших больных, строит объекты, выращивает на полях продовольствие для нас. Если будет больше таких людей, еще раз повторяю, то все вопросы будут легко решаться. Поэтому сегодня попросил собраться вас здесь, чтобы сказать вам за ваш труд, за ваш честный труд большое спасибо. Ахуырад, культурӕ, хъӕууон хӕдзарад. Алы къабӕзты хуыздӕр кусджыты Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Дыууӕйӕн та саккаг кодтой къабазы сгуыхт кусӕджы ном. Ӕнӕмӕнгӕй куы нӕ у ӕхсызгон, радтой мын сгуыхт культурӕйы кусӕгы ном. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, тӕккӕ ног азы къӕсӕрыл мын уыди ӕнӕнхъӕлӕджы. Уый у стыр аргъ, дӕ куыст дын куы нымайой, уый.